Laughing Leos Biano! Programa apakaburay rayan dagiti pagteng nagtaod kadagiti sursurat dagiti naayat at dumdumngeg makapakatawa makapalit makapaisem ngem paspasamak met dagitoy magbangking iti abaga iti asino man ngagbaklay. Amin dagitoy ket intay ibirukan iti umno asungbatkan solusyon babaan ken ni Mang Bianong ditoy Laughing Leos Bianong manipod iti orihinal apan ang isurat ken nasariwawag apanunot ni Fernando Obado ken iti panangitultuloy nga isursurat ni Joby Tupais. Direksyon, Peri Claro. Palubusan da kami nga rod nga intay luktan da iti programa, iti panang silpo, kan adalem a kapanunutan ti pagayam tayo, Peri Claro Kas, Mang Bianong ditoy, Laughing Leos Bianong. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions, kan Lady L Channel. Naimbag nga orasyo amin kadrama kan kadusngay. Kadwaan da kami manayang ditoy programa tayo, babaan kanay Mang Bianong ditoy, Laughing Leos Bianong. Sakbay ngayon tayo basaan ti surat, ti may sa kadusngay tayo, ikan tayo man pay, iti gundaway dagiti kablaw tayo. Naragsak apa nagdengeg, ken ipagayam tayo Jennifer Miranda. Kablaaw ken ipagayam tayo Kade Galakyan. Shout out dagita taga Jade, Nueva Vizcaya. Isuda inang ko, Sepa Sanchez, Jay Barok, Ray Francisco, CJ Malab, Vanessa, ken Jimboy Dumay, ken amin na Sanchez family, from Susan ditoy Chile. Greetings pay dita Jade, ti Batch 87 ti DNHS. Kablaaw kada Marjorie Mabuting, Rowena Lopez, Edetha Ganigan, ken ni ading ko ngagdengdeng nga gijay Lebanon, ni Presi Esquejo, from Marisa Ganigan of Santa Catalina, Lubas, Binalunan, Pangasinan. Shout out ken ni Donalyn Maximo Barbosa dita Dubai. Bueno, kastoy nga rudan, ti surat ti pagayam tayo, ang naglingaw di tinaga na Lydia iti Ilocos Norte. Kastiman ti surat ni Lydia. Ken ka, Mang Bianong. Sakbay ti amin, kablaawan kayo man iti, naimbag nga orasyo amin dita Lady L Productions. Sapay kumata, nakaradkad kayo amin na asang bayan to'y nanumo asurat ko. Kastamot tayo na kablaawak dagiti padak ana ayat at dumdumngeg kadagiti drama yaw. Ilinged naklakuman ni tinaga na Lydia. Nakapagsurat akmat kayat kuman na manggegan ti pamagbagam kalpasan na. Tapno nasayod ti amin, kastoy man na rugyat ti agsalaysay. Ammom nga adda COVID, ngamruar ka pa'y laruar. Agpakpakamatay ka din reden. Primuarak lang, agpakpakamatay akon. Si kamot Lydia, di mo pampanunuto ti bagbagam. Awan mo't namin ti importante apapapanam. Ngamruar ka pa'y laruar. Kaya't mo siguro ti maakaran iti COVID. Napanak lang matgimatang iti arak. COVID dito asasawam. Ikugtar kung to pwede ita COVID. Ibagam na makitam ni COVID, tasakman ti mangsangaw. Lastog da ita COVID Ay nasapay pilusupo ka. Nalabuskan. Kasano kat but-but ngam ti bagbagim. Pinapanaw kong ti COVID.
Dinak tumatumba tayo ta COVID, Lydia. Ay, no! Ala, aglisi ka dito, aginumak man. Mayat ka ginumita ka. Day tala arak ti ginagaram itirwar. Napagpatig pa yun ti arak ng salon at mo. Utak paltat ka, Reden. Reden, husto day ta na panagin inom mo. Nakaadukan. Ay, nata, binukbukan na pailang ti baso na. Apay aya, kaya't ko nga road. Kurang dupay tininom ko. Makamu ka man langan iti biyag mo. Aglemes ka ni ti arak no kasta ti kayat mo. Tangay awan mo't lang ti dengdenggam. Nagtangken day ta ulo, malaklakayan. San ka lang aro dun amamati iti COVID, inom ka pa'y lang inom. Nagmayat at alawan di manugang nyo tatang. Apay manandaya. No sumangpeten, arak adagos moten ti sangun na. Nagmayat aba si basen iti bote ti arak. Ano sama? Asawa matday jay. Saan mo nga ikaskasaw? Tapno saan nga sakit ti ulom amangan anawakin kwa na? Kasano ngay adyak ikaskaso? Kat madintiar aramiden na tatang. Saan lang aruden nga gananad itirwar? Inom pa'y lang inom. Awan bibiyang na nga oray makaptan iti COVID. Ay na, sapay ko ma. Ta saan akum kumpet ti COVID ken kwa na? Alangan mo't a COVID ti mang nisikan kwa na No isumot ti mapanmang sabat-sabat iti sakit. Subag at talaga tatang. Saan ngamin amamati ket iti COVID? Motaleng ano kasta? Kitkitaan na nagadaon tinatnatay. Gapo iti dayta asakit. Saan pa ila amamatay? Bagtek siguro ang di asawa Lydia. Reden, anya ti parikot mo? Nay, awan mo ti parikot ko, tatang. Saan ka akasta no awan ti parikot mo? Ibagam nga raw no anya ti parikot mo. Pagparparikotam kaday di anak ka. Awan mo ti parikot ko, tatang. Awan parikot ko ni Lydia. Apay nga raw nakasta ka ngay. Apay nga inom ka nga inom. Kasla kayat mumutan ti mapistay. Apay, di mo kayatan ti agtrabaho para iti pamilyam. Iso akayat maun ti maungkal. Ni tatang med. Apay nga minakasta ti bagbagayo. Agin inumaklaeng. Ngam saan na kahit asawan, kayat kon ti maungkal. Kasla pakamatay ka mga minan. Iso ngay bagamlaeng. No kayat maun ti maungkal. Di mon parigatan na pagkonsumisyonan di anak ka. Agawid kan iji ayanda amam ken inam. Taisudan ti makaamukeng ka. Ni tatang nga talaga. Agtagtagainap kayo ka de. Ken awanin datatang ken nanang ko. Nabayag da na dimmaga. Iso nga rod. Surutem idan iti ayanda. Tapno saanen nga konsumisyon piman di anak ko iti denam. Tatang saan afani. Day tang ibagbagayaw. Di kay kadiagdanag. Tadyak tumay sagmak. Lisyak ni COVID. Makabandugmat nga minin di kastoy kanayo na lockdown. San tayo makapan iti kayat tayo apapanan. Iso ragragsakak lang ti agin inom iti arak tatang. Dahita ti diversyon ko. Wen, ragragsaken ti umininom iti arak. Iso aragragsaken na kamot ti arak. Otra! Kumporming tumat namin yung bagbagam kinitatang mo. Iso ano jay? Kanain mo to na sermonan nak. Pudno amin ngayong bagbagakan kwa na. Iso asaan akomporme akas itinakunam. Apay ngamin aya adinak maawatan. Imbagak lang araw din akayat ko lang aragragsaken ti bagbagik. Takas timat ngamin taglawlaw. Nagsikor. Ay na makaamu ka ni tibiyag mo. San ka napakibibiyangan, Reden? No, kasta nga rod, sardangan na kon ang ngiwatan. Api nga minakasta na kiti babae. Nakangiwat kayo. Nagarsagid kayo mat nga rod.
Agsangit kayo adagos no madiswan kayo. Ay sos, abnormality babae, no agragrag sakit din, no kasken ka ti asawa. No di mo kaya ti makangeg, agbaliw ka nga rudeng. Papanam, kunak man no awan trabaho yu ita. Mapanak makiponsyon. Anya, Sayang mait no jak dumaray kat inawis nakbadjag paponsyon. amom nga da COVID. Ngumapan ka pala makipumponsyon dita. Agpakpakamatay ka ka din, Reden. Ay sos, oray makapta na kiti COVID. Sa anak amatay, no saan ko pa nga oras, Lydia. Kan may isa, adula amin dita COVID dita. Api namin na yapat patyam dita nga scam. Reden, Nagat adon, ti sana mararamid na tao. Gapoy di dita COVID nga scam. ay nadyak amukan ka. Mapan ka nga rudan. Makaamukan iti biyag mo. Just kaya kakiti. Saan nga raw maananawa ni Reden Mangbianong? Aramiden nalagkat ti kay kayat na, rumwarno kay kayat na. Awan bibiyang na nga oray agsakit iti COVID. Nagtangkan ti ulo na. Nagmayat na basibasan, no daytoy nakatalikaw, tagburburag ti darak kan kuha na Mangbianong. Iti may sangal daw, kastoy ti nadlaw ka ken ni Reden Mangbianong. Apa na kaida ka pala dita, Reden? Maditi, bakit? Anya, ang mga na COVID kan. Ay, mabitlaan. Mangalak iti face mask ko. Kan mangalak mo iti face mask mo. Narigatan. Ang mga numakaakar ka. Dula amin dayta. Sana COVID daytoy. Ay, sus, narigatan. Madya talaga tirik na. Sabsabali. Matayak san. Apaya nakaawag ka, Lydia. Tatang, saan kayo umay dito balay Nay, apa yan? Positive ni Reden iti COVID. Anya? Naka-quarantine kami asang kapamilya. Iso nga, inawagan kayo, tamangan no malagip iti umalati dito balay. Day tanje kun kunakait. Nagtangkan tumot kami ti ulo ni Reden. Kaslamat matay mo't nga ro ti jar na itan. Ala anak kao, aganad kayaw. Ayan nga Ruden ni Reden ngay. Aday ti isolation facility, tatang. Ay na, day ta kumaan ti pagpampanunutan na. Tapno di na yalang-alang ti may papaniti agwarwaras asakit. Nagasat ka. Tanakalasat ka iti sakit akimpot kan ka. Kan nagasat kami kadagiti ubing, tasaan kami anaakaran. Nakalasat at mabuting kanyak ti COVID. Anya, kastapay lang ti bagam. Anya kamutan Reden. Ay sos, oray makaptanak manan iti dayta COVID. Malasatak dayta. Ay, nadyak amukan ka. Na COVID siguro dayta utak mo. Nalapus kan, Reden. Dagi dyan nalabas, ti panagpanpanik na, iso dati mapispiste. Boston, diyak kaya ito na denggan ti linalanggo nga panagrasrason mo. Lydia, Apay aya, umay ka man dito eh. diyak kahit ngang angutan day taara kasang sangwam. Iso ang makamukan iti biyag mo. Agsarsarita talang mo't, Lydia. Umay ka na. Sangunak. Apay aya, kayat mo ta itap kalko day ta itip apulutan mo di tarupam. Sikamat, Lydia. Ang mga nodo makangagan kagat ibagada apor tayo launay ta itip pa itipulutak. Katagpay sumat. Naimbag pa idi adda ka ijay COVID facility. Tawan konsumisyon ko amang martag. Ha? Makaamukan iti biyag mo. Makaumakan. Naumak unayin kan kare den. Ha? Nana Soledad, da kayo matgayam.
Wen, Lydia, pasensya kan ngem umayak man agsinger. Ha? Nay, awan mo tinaut-utang ko kada kayo, nana. Nusika, wen, ngem nereden, nagdakulen tinaut-utang na kanyak. Isong agsingirak man ta, adda mainayon a pag-purchase ko. Nana, kita agman detalistaan na. Ataw. Nagdakkel mo't gaya mo tinaut-utang na kada kayo, nana. Wen takanayon mo't tiara ken pulutan na. Numapan iti punsyonan, dumagas pa'y nukwa iti sanga kahon nga ara, kas kada pulutan, nga ipan na iti punsyonan. Anya? Kunamlan adda kwartana, ta isupay ti mangimot iti arak nga ipan na iti punsyonan? Lydia, kasapulak mo ti kwarta. Iso nga ibagam iji asawam, tagbayadan kadag iti utang na. Sige nana, ibagak to kan kwa na. Nakaturog pa'y ngamin, tanalaos ti bartek na idirabi eh. Kasta aya. Wala na. Isugayin ton maminsan saan yun apapautangan ni Reden. Hoy, Reden. Agreeing ka man. Reden. Reden. Talaga di mo kay ti mariing ha. To'y chinelas ko man ti isipat ko kan ka. Lamok. Wan, lamok. Nagdakkel alamok ti sinipat ko. Ayan na nga eh. Napeste ka di lamok. Sika ti lamok. Iso asaan pa'y anapiste. Anya? Sasawamot, durbab. Sika ati durbab. Agasam, nagdakkel gayam tinautang mo iti istor ni Nana Soledad. Agsingsingiran. Iso asika nga ro timang bayad iti dayjay. Owen ka di. Bayadak tulat ta. Palanggwad kan tumot kamin. Awan lang arudan ti makukwartam ngam sika pala ti kundi imot-mot iti nagado nga arak iti punsyonan na papapanam. Alangan mo't asaklaan ti makin inum Masapol nga damot ibingay ko. Tapno sana kagbali na nakababain kadag iti batak a dumardara ay iti punsyonan. Ay no, hapay nga minasika pala ti nakias-asawaak. Utangero ka lang arudan, lastog ka pa'y. Di ka ngamin agkonsumisyon Bihapi aga na yun. Diyak tupi agkonsumisyon. Agkonsumisyon kakit din. Di mamuti agbiag ka naragsak, Lydia. Nay, kabarbaro mo't dayta motorsiklom, Reden. Wain katang, gimatangak man. Imbag man, tadaing gatang mau. Ay, katwa na, siyak pa eh. Saan kaday akong sumisyon tinangalaam iti inggatang mo iti dayta? Saan man tatang, nalinis, tinangalakit, inggatang ko iti dayta. Ay, nasaya at nukastaa. Tadi mo pagtubuan ti puraw abuok ni Lydia. Gapo iti kakukonsumisyon na kang ka. Ni tatang, joker kayo matgayam. Ay, sus! Saan ang makapaisam timbagak? Pangaasam, nakaasyam di anak ko. Di mo sapsapain apagtubuan ti puraw abuok na taubing pay nga aguban. Kinapudno na tatang. Jack ammo no nangalaan na iting gatang na iti motorsiklo na. Anya, kasano dayta? Sana nalawag ti sungbat na no agdamagak. Iso abaybay akon. Total, iso mo timang bayad iti dayjay. Wen ang rumbeng laeng nga ibagana no pangalalaan na iti igat-gatang na kadagiti usar na. Sa pa'y motorsiklo na jay. Sana sinsinan ti balor na. Tatang. Hulugan ka di na jay. Ingkas na kano, tatang. Ay sus, kaya't garo da sa hunday ta. At dami lagraw nga inaramid di asawam, Lydia. Ha? Pangalaan na kumangay itikas nga igatang na iti motorsiklo na. Ang mga no agar-aramid matan iti may kaniwas. Drug dealer, wano hold-upper. Allah, ni tatang mo tilay bagbagana.
Diyak pa na makaaramid ni Reden iti kasta tatang. Uray naman martek, imposible mo't akabailan na ti agbalin a drug dealer wenno hold dapper tita. Nagadumot lang nga sa iso adya kong ibagbagagan ka no nangalakit inggatang ko iti motorsiklo. Di ka kumagar aramid Reden. Nagaramidak nga rudan, Lydia. Anya ti kayat mo asawan? Adda ka dibak nang ababaim anang tadken ka iti inggatang mo iti motorsiklom? Anya? Ay di nakat katawan. Ibagam lang nadda babaim. Si kamot latin ang ibaga, nagsanger akanayon ti angot ko. Panagkunam kadikat kayat nagti-checks. Ay, anya tamok ngay. Amang ano saan mo't at chicks. Amang ano nakulbat nga upa. Ha? Pudno ka di ti atap ko. Nakulbat nga upa, tinasarakam anang tadken ka iti inggatang mo iti motorsiklom. Bagtit! Ay, di nakman kat katawan Reden. Agpada kayo nga angarak iti nakulbat nga upam. Numapanik-nagak ti atap ko. Nagadaw, tinaut-utang ni Reden ajak ammo mangbianong. Makagatang iti motorsiklo na, adi namot ibaga ti pangalalaan na iti igat-gatang na. Binaybayak nga rudain, taan metla ti umnaw asong bat na. Nagtultuloy nga raw ti kanayon nga irurwar na amapmapan kadagiti barkada na no awanayon ti trabaho na. Saan amabuteng nga oray na COVID-19 iti na minsan? Nagtangkan ti ulo na. Isuan na akmutan. Kahit iti na minsan, Papanamanin aya. mapanak makiponsyon Punsyon manen. Kasla saan ka amang mangan. Tanaglaing ka mapan makipunpunsyon. Inawis dakmait di mapanak. Narigat mait no pabainak din ang awis kanyak Sige, mapan ka makipunsyon. Ngampang nga asim ha. Tadi ka manen dumagdagas kadagiti istor a komporme ti malalam. Laglagi pong nga awan ti kwartam. Ay na, di nagmanisuro, Lydia. Amok tiraramidag. Kan may isa, oray utangak dita. Ta saan kamat nga obligaan amang bayad. Siyak, tagbaybayad ka dagiti utang ko. Sana si ka. Malumon, ngam awan pa'y lang ni Reden. Ay na, nagtangko na talaga ti ulo na. Agpakpakamatay ni ti panakisangsango na iti agduduma at tao. Awan bubot nga na, nga oray na COVID na iti naminsan. Ay, relax. Relax, Lydia. Relax. Di mon pagkunkonsumisyonan day a tao. Makaammo ni ti biyag na, Lydia. Lydia! Ah. Lydia! Look at ang Apay na tataw! Ay, mabit lang, tatang. Umayan. Apayin, tatang? Lydia, nadisgrasya ka no iti motorsiklo ti asawam. Intaray da iti ospital. Anya? Naitabunan ni Reden, anak ko. Nagpaspas ti biyag, tatang. Saan anatay iti COVID? Ngam natay mo't iti disgrasya. Gapo iti kinatangken ti ulo na. Ita, imbati na kamin kadagiti anak mi anakamulagat. Kabalam day ta anak ko. Amok ang natibker ka. Kabalam ti agbalin nga amaken ina. Dagiti anak yaw ken ni Reden. Managing bubukod ni Reden, tatang. Bagi na lang ti pinampanunot na. Nagpumpan naglangit ti harak. Ngam di na pa'y pinampanunot mo ti pamilya na. Ha? Pilo, si Kamat. Wen Lydia. Pasensya ka ngam umayak lang agsinger. Ha? Agsingir. Katno awan mat utang ko kan ka. Utang day di Reden nga sawam. Nagdakkel ti balor tinalaala na iti mini grocery. Nasuro ka 20,000 pesos. Anya?
Nagdakulan. Itatawanan? Si kanati singirat. Pangalakay ti pagbayad ko iti dayta. Makaamukan amang inot amang bayad Ta awan mo tiniriden singirat. Anyan? Apay ngamin ngaya naglukay kayo amang papautang ken kuana. Gaputa agtintinag mo, iso pinapautangak lata. Ang malas lang, ta natayan. Kat adupay ti babayadan na kanyak. Iso pasensya kan, no sikat ti singiret Lydia. Ayup araden tatang. Siya kunti para bayad kadagiti na utang na gapu iti kinalastog na amang ipan iti nagadong ara kas kada pulpulutan kadagiti punsyonan anap na panan na. Mangiruruman nga asawa. Oray siyak, agnar-ngariyutak mait, iti inaramid na. Nalabos na talaga tatang. Sumaraw no akan kwa na mapistay. Nukastoy lang ti sangsangwag. Ay, saan anak ko? Di mo itulok. Saan aday tati mangidagel keng ka? Anya ti maipay ko kada kayo tatapidreng. Tangay awan mutten ni Reden, si kangarod ti kasarita at balasang kao. Anya ti pagsaritaan tayo tata. Kwa balasang kao, insalda lako ni Reden kanyak ti dagayaw, mamulmulaan iti mae si Jedaya. Anya? At kasuratan may, ano din na masakay tila sa old ti makatawan, kukwa kaon ti dagayaw. Anya? Ay saan na mabalin Kakaiso na pangalalaan mi ti pagbiag mi dayjay. Ita, alain nyo kit din. Kan kasano nga insalda na kada kayo. Kat awan pa ti impapaima na kanya kakwarta. Kuna na kanya nga ibayad na iti daddo mga utang na, kanigatang na iti motorsiklo na. Anya? Ay sana mabalin Jak ilako ti dagami nga insalda na kada kayo. Ang ti saritaan Ay awan bibiyang ko iti saritaan nyo. Basta jak ilako dayjay. Ikagumak apasublin ti insaldayo iti dagami. Basta jak ilako. Adapay na batbati iti nautang ni Reden kanyak, Lydia. Utang manan? Utang! Uston! Nabanog ako namang sangsango ka dagiti na utang ni Reden. Syakla ko mga rudon tinaustal. Tain inot akmet lamos ustalitan. Kapu ka dagiti nagadunga utang na imbati na kanyak. Pasensya kan balasang ko. Agsingsingirak laan. Sana siyak ti nakautang. Isuasan nga ron siyak ti singirin yaw. Mapan kayo ija kampusan to. Ija yu asingirin ginapiste na nakautang kata kayo. Mabagtitak amang pampanunot, kadagiti utang ni Reden, nga imbati namang biyanong. No si bibiyag lakuma, talaga apaturayek atong patungpaan, nga agingga iti maderder ti rupa na. Oray ti amak katumultulo ngayon mangbaybayad iti nautang day di Reden. Nagsakit talaga tinakam ko, ta pinagbalinak aparabayad iti utang na, idinto ta sarap buhay, tinararamid na iti si bibiyag. No mabalin la kung mga isaldak jay bangkay na mangbiyanong, tapno ibayad ko iti na utang na. Iwan-wan na kumamang biyanong, iti kasayaatan nga aramidag. Ta amangan no siyak mati mabagtet, kat mabaybay akdag iti anak ko. To'y pagayam mo, Lydia ite, Ilocos Norte. Pagayam ko Lydia, kasinginen ti biyag tayo dagiti karet kan panubok, arumbeng asangwon tayo, kan pagdalanan, gaputa daytoy ti ad-adda mangpapigsa kan mangpatibker iti kinatao tayo. Saan tayo malibasan, dagiti parikot,
ken karet a dumteng, ken sumangbaypay, gaputa na yuritan daytoy kadatayaw. Adda kadatayon, no sarangten tayo daytoy, wenno sumuko tayo ket agpaabaklatan. Ngem na imbagmatlaeng lumaban tayo, nga uray pa'y marigrigatan tayon. Gaputa amin na mapaspasaran tayo, itibiyag tayo, ket agdadagiti makagapo ken rason ti Diyos, no apay anasker na paglasatan daytoy. Patyen dagiti agkakapintas a plano na para kada tayo. Pagayam Lydia, sansanem ti panagkararag mo. Agkid daw iti panarabay kan tulong nga addaan napigsakan natibker ti kaunggam tapno malasatan dagiti karet kan panubok a sangsangwam. Agtalek ka iti Diyos, gaputa amin na mapaspasamak kat mayan nurot iti plano na. Saan nga palubos ti Diyos nga agrigat ka? Impaay na daytakan ka, gaputa, amuna akabailam. Agtalek kamat iti bagem. Pagtalkam ta bagem, akabailam dagiti parikot, ken panubok, ang masapol a pagdalanan, ken masapol a mapasaran, tapnot adapay ang mabukel, ken mapanday ti kinataom. Agbale na positibo iti amin a mapaspasamak. Kanayo na laglagipen, nga amin na mapaspasamak, ket adda makagapo. Saan ka sumuko? Kanayo na mapanunutin, nga amin ket kabailam. Nga oray pa'y marigatan ka. Oray na itikleb kan. Sursurwem ti lumaban. Ken tumakder para iti bagem ken kadagiti anak mo. Kanayon pa'y panunutin, malpastumet la amin dagiti karet. Ket awan papanan na, no di maurnos tumet la ti amin. Itintay panagmudo, ibatik man kan kada ito'y pagayam ko. Kakabsat ko, ibilang yo aragsak, no aglak amkay iti amin akita ti pakarigatan. Agsipod ta, amuyo ano agbaligi, ti pamatiyo, amang saranget iti kastarigat, patauden na ti anusyo nga agibtor. Managibtor kayo kumakanayon, ken awan pakapilawan, ken pagkurangan nyo. Alright, that's alright. Allah! Kasta manayin papagayam, aging gangay ti sumarunumanan, ngayon tayo panaglalanglang iti tangatang. Que Dios nos bendiga a todos. Diyos dagnina kada kayo, amen? Bye-bye! Thank you so much, kadrama! Kung magustuhan nyo dagiti dramas tayo, share, like, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!